Presente y pasado. El perfecto. Gegenwart und Vergangenheit. Präsens und Perfekt. Usamos el tiempo perfecto cuando hablamos. Sin embargo, utilizamos el tiempo pasado pretéritum de los verbos ser o estar. Yo era, yo fui y tener, yo tenía y los verbos modales yo podría. Wir benutzen das Perfekt als Vergangenheitstempus, wenn wir sprechen. Das Präteritum benutzen wir aber von den Verben sein, ich war und haben, ich hatte und den Modalverben, ich konnte. Para oraciones en tiempo pasado, mira mi otro video. Puedes encontrar el enlace debajo del video. Für diese Sätze im Präteritum, schau dir mein anderes Video an. Den Link findest du unter dem Video. Mi novio cocina una deliciosa cena para nosotros. Mein Freund kocht ein leckeres Abendessen für uns. Mi novio cocinó una deliciosa cena para nosotros. Mein Freund hat ein leckeres Abendessen für uns gekocht. Él come frutas en el desayuno. Er isst Obst zum Frühstück. Él comió frutas en el desayuno. Er hat Obst zum Frühstück gegessen. Toma un café después del almuerzo. Sie trinkt einen Kaffee nach dem Mittagessen. Tomó un café después del almuerzo. Sie hat einen Kaffee nach dem Mittagessen getrunken. Estamos esperando la comida en el restaurante. Wir warten im Restaurant auf das Essen. Esperamos la comida en el restaurante. Wir haben im Restaurant auf das Essen gewartet. Horneamos un pastel para el cumpleaños. Wir backen eine Torte zum Geburtstag. Hemos horneado un pastel para el cumpleaños. Wir haben eine Torte zum Geburtstag gebacken. Pruebo una fruta exótica. Ich probiere eine exotische Frucht. La semana pasada probé una fruta exótica. Letzte Woche habe ich eine exotische Frucht probiert. Hoy en la noche beben vino delicioso. Sie trinken heute Abend köstlichen Wein. Anoche bebieron vino delicioso. Sie haben gestern köstlichen Wein getrunken. Cuando estamos de vacaciones, nos gusta probar especialidades locales. Im Urlaub probieren wir gerne lokale Spezialitäten. Cuando estábamos de vacaciones, probamos especialidades locales. Als wir im Urlaub waren, haben wir lokale Spezialitäten probiert. Trabajo en una oficina como asistente. Ich arbeite in einem Büro als Assistentin. La semana pasada trabajé en una oficina como asistente. Letzte Woche habe ich in einem Büro als Assistentin gearbeitet. Él es ingeniero en una gran empresa. Er ist Ingenieur in einem großen Unternehmen. Hace un año él era ingeniero en una gran empresa. Vor einem Jahr war er Ingenieur in einem großen Unternehmen.
Ella pronto termina su proyecto para la universidad. Sie beendet bald ihr Projekt für die Universität. El semestre pasado terminó su proyecto para la universidad. Im letzten Semester hat sie ihr Projekt für die Universität beendet. Todos los días trabajo desde casa. Jeden Tag arbeite ich von zu Hause aus. El año pasado trabajé desde casa todos los días. Letztes Jahr habe ich jeden Tag von zu Hause aus gearbeitet. Estudio economía en la universidad. Ich studiere an der Universität BWL. El año pasado estudié economía en la universidad. Letztes Jahr habe ich an der Universität BWL studiert. El programa software para la empresa de tecnología. Er programmiert Software für eine IT-Firma. Hace algunos meses programó software para la empresa de tecnología. Vor einigen Monaten hat er Software für eine IT-Firma programmiert. Ella enseña inglés en la escuela de idiomas. Sie unterrichtet Englisch an einer Sprachschule. El año pasado enseñó inglés en una escuela de idiomas. Letztes Jahr hat sie Englisch an einer Sprachschule unterrichtet. Desarrollamos juntos un nuevo proyecto. Wir entwickeln gemeinsam ein neues Produkt. El último trimestre desarrollamos juntos un nuevo producto. Letztes Quartal haben wir gemeinsam ein neues Produkt entwickelt. Él repara computadoras en su taller. Er repariert Computer in seiner Werkstatt. Hace un mes reparó computadoras en su taller. Vor einem Monat hat er Computer in seiner Werkstatt repariert. Juego al fútbol en un club local. Ich spiele Fußball in einem Verein. La semana pasada jugué al fútbol en un club. Letzte Woche habe ich Fußball in einem Verein gespielt. El corre todas las mañanas en el parque. Er läuft jeden Morgen im Park. Ayer por la mañana corrió en el parque. Gestern Morgen ist er im Park gelaufen. Ella nada regularmente en la piscina. Sie schwimmt regelmäßig im Schwimmbad. El mes pasado nadó en la piscina. Letzten Monat ist sie im Schwimmbad geschwommen. Todos los fines de semana juegan al tenis juntos. Jedes Wochenende spielen sie Tennis zusammen. El fin de semana pasado jugaron tenis juntos. Am letzten Wochenende haben sie zusammen Tennis gespielt. Hacemos yoga en el gimnasio. Wir machen Yoga in einem Fitnessstudio. La semana pasada hicimos yoga en un gimnasio. Letzte Woche haben wir Yoga in einem Fitnessstudio gemacht. Me gusta dar paseos en el parque. Ich mache gerne Spaziergänge im Park. Ayer di un paseo por el parque.
Gestern habe ich einen Spaziergang im Park gemacht. Él juega al baloncesto con sus amigos. Er spielt Basketball mit seinen Freunden. Hace un año jugó al baloncesto con sus amigos. Vor einem Jahr hat er Basketball mit seinen Freunden gespielt. Ella va al trabajo en bicicleta. Sie fährt mit dem Fahrrad zur Arbeit. La semana pasada fue al trabajo en bicicleta. Letzte Woche ist sie mit dem Fahrrad zur Arbeit gefahren. Cada verano van a nadar juntos. Jeden Sommer gehen sie gemeinsam schwimmen. El verano pasado fueron a nadar juntos. Letzten Sommer sind sie gemeinsam schwimmen gegangen. Hacemos ejercicios de fitness regularmente en casa. Wir machen regelmäßig Fitnessübungen zu Hause. El mes pasado hicimos ejercicios de fitness en casa. Im letzten Monat haben wir Fitnessübungen zu Hause gemacht. Amo mucho a mi pareja. Ich liebe meinen Partner sehr. Antes amé mucho a mi pareja. Früher habe ich meinen Partner sehr geliebt. Él le regala flores a menudo a su novia. Er schenkt seiner Freundin oft Blumen. La semana pasada le regaló flores a su novia. Letzte Woche hat er seiner Freundin Blumen geschenkt. Ella abraza a su familia. Sie umarmt ihre Familie. El mes pasado abrazó a su familia. Letzten Monat hat sie ihre Familie umarmt. Todos los días se dicen cuánto se aman. Jeden Tag sagen sie sich, wie sehr sie sich lieben. Ayer se dijeron cuánto se aman. Gestern haben sie sich gesagt, wie sehr sie sich lieben. Pasamos mucho tiempo juntos y disfrutamos cada minuto. Wir verbringen viel Zeit miteinander und genießen jede Minute. El año pasado pasamos mucho tiempo juntos y disfrutamos cada minuto. Im letzten Jahr haben wir viel Zeit miteinander verbracht und jede Minute genossen. Ella escribe dulces cartas de amor a su pareja. Sie schreibt ihrem Partner süße Liebesbriefe. Hace algunos días escribió dulces cartas de amor a su pareja. Vor einigen Tagen hat sie ihrem Partner süße Liebesbriefe geschrieben. Él besa a su novia. Er küsst seine Freundin. La semana pasada besó a su novia. Letzte Woche hat er seine Freundin geküsst. Ellos planean un viaje romántico juntos. Sie planen eine romantische Reise zusammen. Hace un mes planearon un viaje romántico juntos. Vor einem Monat haben sie eine romantische Reise zusammen geplant. Cada fin de semana pasan tiempo juntos.
Jedes Wochenende verbringen sie Zeit zu zweit. El fin de semana pasado pasaron tiempo juntos. Letztes Wochenende haben sie Zeit zu zweit verbracht. Mis amigos y yo nos reunimos a menudo para tomar café. Meine Freunde und ich treffen uns oft zum Kaffee trinken. Ayer mis amigos y yo nos reunimos para tomar café. Gestern haben meine Freunde und ich uns zum Kaffeetrinken getroffen. Él llama regularmente a sus amigos. Er ruft seine Freunde regelmäßig an. La semana pasada llamó a sus amigos. Letzte Woche hat er seine Freunde angerufen. Ella y sus amigos van juntos al cine. Sie und ihre Freunde gehen zusammen ins Kino. Hace un mes fueron juntos al cine. Vor einem Monat sind sie und ihre Freunde zusammen ins Kino gegangen. Cada fin de semana pasamos tiempo con nuestros amigos en un picnic. Jedes Wochenende verbringen wir Zeit mit unseren Freunden beim Picknick. Fin de semana pasado pasamos tiempo con nuestros amigos en un picnic. Letztes Wochenende haben wir Zeit mit unseren Freunden beim Picknick verbracht. Reímos juntos. Wir lachen zusammen. El año pasado reímos juntos. Im letzten Jahr haben wir zusammen gelacht. Mis mejores amigos y yo salimos a menudo a pasear juntos. Meine besten Freunde und ich gehen oft zusammen spazieren. Ayer salimos mis mejores amigos y yo a pasear juntos. Gestern sind meine besten Freunde und ich zusammen spazieren gegangen. Ellos juegan regularmente juegos de mesa. Sie spielen regelmäßig Gesellschaftsspiele. La semana pasada jugaron ellos juegos de mesa. Letzte Woche haben sie Gesellschaftsspiele gespielt. Él y sus amigos organizan a menudo pequeñas fiestas sorpresas. Er und seine Freunde organisieren oft kleine Überraschungspartys. Hace un mes organizaron él y sus amigos una pequeña fiesta sorpresa. Vor einem Monat haben er und seine Freunde eine kleine Überraschungsparty organisiert. Pasamos muchos fines de semana juntos en el lago y pescando. Wir verbringen viele Wochenenden zusammen am See und angeln. El fin de semana pasado pescamos juntos en el lago. Letztes Wochenende haben wir zusammen am See geangelt. Mis amigos y yo nos apoyamos mutuamente. Meine Freunde und ich, wir unterstützen uns gegenseitig. El año pasado siempre nos apoyábamos mutuamente. Im letzten Jahr haben meine Freunde und ich uns immer gegenseitig unterstützt. A ella y sus amigos les gusta compartir recetas y cocinar juntos. Sie und ihre Freunde teilen gerne Rezepte und kochen zusammen. Hace algunos días cocinaron ella y sus amigos juntos. Vor einigen Tagen haben sie und ihre Freunde zusammen gekocht.
Él y sus amigos hacen frecuentes excursiones juntos a la naturaleza. Er und seine Freunde machen oft gemeinsame Ausflüge in die Natur. Hace una semana hicieron él y sus amigos una caminada conjunta en la naturaleza. Vor einer Woche haben er und seine Freunde eine gemeinsame Wanderung in der Natur gemacht. Celebramos cumpleaños. Wir feiern zusammen Geburtstage. El mes pasado celebramos juntos un cumpleaños. Letzten Monat haben wir zusammen einen Geburtstag gefeiert. Ella y sus amigos se divierten mucho en las noches. Sie und ihre Freunde haben oft viel Spaß am Abend. Hace algunas semanas se divirtieron mucho en la noche. Vor einigen Wochen hatten sie oft viel Spaß am Abend. Estamos celebrando una fiesta por el cumpleaños de mi mejor amigo. Wir feiern eine Party zum Geburtstag meines besten Freundes. La semana pasada celebramos una fiesta por el cumpleaños de mi mejor amigo. Letzte Woche haben wir eine Party zum Geburtstag meines Freundes gefeiert. Ja. Ellos bailan en la fiesta. Sie tanzen auf der Party. Ayer bailaron en la fiesta. Gestern haben sie auf der Party getanzt. Cada sábado por la noche organizamos una fiesta. Jeden Samstagabend organisieren wir eine Party. Hace un mes organizamos una fiesta. Vor einem Monat haben wir eine Party organisiert. Él invita a sus amigos a la fiesta. Er lädt seine Freunde zur Party ein. El año pasado invitó a sus amigos a la fiesta. Letztes Jahr hat er seine Freunde zur Party eingeladen. La música está alta y todos se divierten. Die Musik ist laut und alle haben Spaß. Anoche la música estaba alta y todos se divirtieron. Letzte Nacht war die Musik laut und alle hatten Spaß. Mi hermana está organizando una fiesta para su mejor amiga. Meine Schwester organisiert eine Party für ihre beste Freundin. Hace algunos días organizó mi hermana una fiesta para su mejor amiga. Vor einigen Tagen hat meine Schwester eine Party für ihre beste Freundin organisiert. Ellos cantan karaoke juntos. Sie singen gemeinsam Karaoke. El fin de semana pasado cantaron karaoke juntos. Letztes Wochenende haben sie gemeinsam Karaoke gesungen. Cada año organizamos una fiesta para nuestros vecinos. Jedes Jahr veranstalten wir eine Party für unsere Nachbarn. El año pasado organizamos una fiesta para nuestros vecinos. Letztes Jahr haben wir eine Party für unsere Nachbarn veranstaltet. Él toca la guitarra en la fiesta. Er spielt Gitarre auf der Party. Hace un mes tocó la guitarra en la fiesta. Vor einem Monat hat er Gitarre gespielt. Los invitados comen deliciosos aperitivos y beben cócteles.
Die Gäste essen leckere Snacks und trinken Cocktails. La semana pasada los invitados comieron deliciosos aperitivos y bebieron cócteles. Letzte Woche haben die Gäste leckere Snacks gegessen und Cocktails getrunken. Ellos están organizando una fiesta temática con disfraces y decoraciones. Sie organisieren eine Themenparty mit Kostümen und Dekoration. Hace unos días organizaron una fiesta temática con disfraces y decoraciones. Vor ein paar Tagen haben sie eine Themenparty mit Kostümen und Dekoration organisiert. Cada uno trae algo de comida y comparte en la fiesta. Jeder bringt etwas zu essen mit und teilt es auf der Party. Hace algunas semanas todos trajeron algo de comida y compartieron en la fiesta. Vor einigen Wochen haben alle etwas zu essen mitgebracht und es auf der Party geteilt. El ambiente es animado y todos bailan. Die Stimmung ist ausgelassen und alle tanzen. El año pasado el ambiente fue animado y todos bailaron. Letztes Jahr war die Stimmung ausgelassen und alle haben getanzt. Jugamos juegos de fiesta. Wir spielen Partyspiele. El mes pasado jugamos juegos de fiestas. Im letzten Monat haben wir Partyspiele gespielt. Invitan a sus amigos de diferentes países a la fiesta internacional. Sie laden ihre Freunde aus verschiedenen Ländern zur internationalen Party ein. Hace un año invitaron a sus amigos de diferentes países a la fiesta internacional. Vor einem Jahr haben sie ihre Freunde aus verschiedenen Ländern zur internationalen Party eingeladen.